Al-Fatihah. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi alwasiluna ilaihi. Liyunfiq becik ing pako sapa dzu sa'atin wong kang anduweni kejembaran min sa'ati saking kejembarane dzu sa'ah. Alwasiluna utawi dzu sa'ah iku pira-pira wong kang padha tumeka ilaihi maring Allah. Ai isyaratun tegese isyarah ila halil wasilina maring tingkai pira-pira wong kang padha tumeka ilaihi marang Allah taala. Fa innahum mongko sak temene wasilin iku lamma kharaju ari kalane padha metu sapa wasilin min sijni ru'yatil aghyari saking penjarane ningali pira-pira liyane Allah ila fadha'it tauhid maring jembare tauhid wa kamalil istibsari lan sempurnane amprih waspadane ati ita saat mongko jembar apa masafatu nadrihim pelakone peningale wasilin wa ufidha lan diloberake alih mengatasi wasilin apa ulumun pira-pira ilmu wa asrarun lan pira-pira sir ilahiyatun kang bangsa pangeran. Fasaru mongko dadi sapa wasilun iku ya mudduna nulungi sapa wasilin al ghaira ing wong liya wa yatasarrafuna lan gula wentah sapa wasilin fi awalimihim ing dalam pira-pira alame wasilin al-batiniyati kang bangsa batin kaifasya'u kali kepiye karep sapa wasilin. Waman utawi waman lan wong kudira kang dibatesi apa rizku-rizkine man. As-sairun utahe mangkudir iku pira-pira wong kang padha lumaku ilaahi maring Allah. Ai isyaratun tegese isyarah ila halis sairina maring tingkai pira-pira kang padha lumaku ilahi maring Allah. Fahum mongko ta sairin iku makdurun dipesthekake dipas dibatesi sapa alihim sairin bi arzakil ulumi ing dalam pira-pira rezekine ilmu wal fuhumi lan pira-pira paham. Mahbusuna tur iku pira-pira dikeker fi madhikil khayalati ing dalem rupeke pira-pira cikra-cikra warusumi lan tetenger. Yungfikuna infak sapa sairun mimma saking barang atahum kang paring ing sairun sapa Allah min fadlihi Allah minar rizki saking rizki al muqaddari kang dibates dikira-kiraake Allah iki kang rupek ala ghairihim infak ing atase liyane sairun wa yatasarrafuna lan tasarruf sapa sairun fi awalimin dalam pira-pira alame sairun ala qadrima ing atase barang kira-kirane barang aqtahum kang paring hum ing sairun ing ma sapa Allah azza wa jalla. Ihtada ngalap pituduh sapa ar-rakhiluna pira-pira kang padha budalan ai sairuna ilahi maring Allah bi anwari tawajjuh lan propro nur tawajjuh ayil anwari tegese propro nur al hasilat kang hasil minal ibadat saking propro ibadah wa riyadhati lan propro riyadhah allati tawajjahu kang padha madhep sapa rokhilun biya kelawan lati ibadat riyadhat ila hadratir rabbi maring kaharibaane pangeran. Wa innal mujahadata mongko saktemene mujahadah bi hasabil adati klan milang-milang adat iku yahsulu hasil minda saking mujahadah apa anwarun pira-pira nur bil qulubi dalam pira-pira ati yahdaduna ngalap pituduh sapa rokhilun biha kelawan mujahadah ilallah taala
hatta yasilu sehingga padha tumeka sapa rakhilun ilaihi maring Allah. Hatta yasilu niku nune ganti alif sapa rakhilun ilaihi maring Allah. Wal wasilu nautai pira-pira wong kang padha tumeka iku lahum iku tetep kedue wasilun anwarul muwajahati propro nur muwajahah. Ayil anwaru tegese propro nur allati wajahatum kang ngadepake apa latihum ing wasilun min hadratir rabbi saking kahribaane pangeran. Ai ufidot tegese diloberake apa anwar alaihim rohi wasilun hatta arafu sehingga ngawuri sapa wasilun ing Allah subhanahu wa ta'ala. Wal awwaluna mengko te pira-pira kang awal iku lil anwari tetep kedhi pira-pira nur ai abidun tegese pira-pira kang dadi kawula lah kedhe anwar wa muhtajun lan pira-pira kang hajat ilaiha maring anwar litawassuli krana gawe tumeka biaklan anwar ila matlubihim maring kang den purih awalun. Wa haula il wasilun uta mengkono-kono pira-pira kang tumeka ayil wasilun iku al anwaru ta pira-pira nur iku lahum tetep kedhe wasilun ai thabitatun tegese tetep lahum kedhe wasilun min ghairi mu'anatin saking nemen-nemeni wa masyaqqatin lan masyaqqat ma'afana ihim sarta fana wasilun fana anha saking anwar bi rabbihim kelawan pangerane wasilun li annahum wasilun iku lillah tetep kedue Allah lali syai'in ora kedue swiji-wiji dunau kang saliyane Allah. Qala Allah taala qulillah kul ngucapa sira Allahu ta'ala iku kang nurunake Quran niku ten ayat asline ngaten. Ote Allah iku kang nurunake Quran. Ai tawajjah tegese madhep sira niki tafsir makna mboten tafsir lafal ilahi maring Allah. Wala tamilan ojo condong siro ila anwarin maring pira-pira nur wala ghairi halan ora maring liyane anwar. Tsumma dzarhum nuli tinggalo siro ing kaum fi khawdihim ing dalem rembukane kaum yal'abuna hale padha dolanan sapa kaum. Fa ifradut tauhid mongko te ndhewekake nyijekake tauhid ba'da fanail aghyari ing dalem sause rusake pira-pira liyane Allah. Menurut pandangan orang niku huwa ya ifrat iku hakul yakin aran hakul yakin wa ru'yatu maute ningali barang si wallahi iku khadun aran manjing rembuk wala pun lan dolanan wadalika utawi mengkono-mengkono ru'yatu ma si wallah iku min sifatil mahjubina tetep saking propro sifate propro kang den aling-alingi tasyawufu ka utai bronto ira kepinginan ira ayyuhal murid ilama maring barang batona kang batin apa mafika ing dalem sira minal uyubi saking propro cacat nafsaniyati kang bangsa nafsu kang bangsa awak karya ika dene riya wasuil khuluqilan alani budi pekerti wal mudahanati lan ora niku wal mudahanati niku nek mono kuno maknane mertambuh niku tidak mempedulikan yang penting enak apik polok ora urusan sing penting enak wa khubbir riyasati lan demen dadi kepolo wal jahilan duwe pangkat demen pangkat ai tawajjuhu himmati kau tema depis jo ira ila zawali dzalika maring ilangi mengkono-kono ma batona fik isine riya suil khuluq birriyadhah wal mujahadah wa talabi talakhus takhallusilan muri slamet minus saking dalik walayakun lan ora ana apa tawajjuh himmah fil ghalibi ing dalam kaprai iku illa ala yadi syekhin tetep ing atase penanganane syekh kamilin kang sempurna nasihin kang mituturi bagus iku khairun khabari tasawwufuka luwih bagus minta syawufika tinimbang sangka kepinginan ira ilama maring barang hujiba kang dialing-alingi apa mangka saking sira minal ghuyubi saking pira-pira barang kang gaib min khafayal qadari nyatane pira-pira samare qadar walau ta'ifil ibadilan pira-pira lembute pira-pira ibarat wal asrar lan pira-pira sir al ilahiyati wal ma'arif lan pira-pira ma'rifat alladuniyati kang bangsa laduni
wal karamati lan pira-pira kramat al kauniyati kang bangsa sakliyane Allah, kang bangsa kaun niku sakliyane Allah sami kalian napa menika wau aghyar li anna dzalika ghuyub iku haddu nafsik bagiane awakmu walaisalan ora ana iku limaulaka tetep keduwe bendoro ira apa syai'un ma'ahu sartane dzalik wala taksidha mengko aja nejo sira ing ghuyub bi amalika kelan pira-pira ngamal ira wala tushil wala tashil wala tusilan aja nungkolake sira qalbaka ing ati ira biha kelawan ghuyub wala tarkun ghuyub sing ngangge ghin mboten ngangge ain wala tarkun lan aja condong sira ilama maring barang zaro kang pertela apa malaka kedue sira minda saking ghuyub fa inna dzalika mongko sak temene kumenupun syughul iku yakdahu nacat apa dzalik fi ubudiyati ka ing dalam sifat dadi kawula ira walidzalan krana iki yakdahu qalu dawuh sapa ulama kun talibal istiqamah wala takun talibal karamah ana sira iku wong kang golek istiqomah wala takun lan aja ana sira iku wong kang golek karamah fa inna nafsaka mungko sak temene nafsu ira iku tataharraku gerak apa nafsak wa tatlubulan murih apa nafsak al karamata ing karamah wa maula kaute bendoro iku yatlubuka nyuprih sapa maulak ing sira bil istiqomati lan istiqomah wala antakuna lan yaktu tayen tono sira iku bi haqqi maulaka tetep lawan hake bendoro ira iku aula luweh utama bika kelawan sira min antaguna tinimbang saking yen to ana sapa sira iku bi haddi nafsika tetep kelawan bagiane nafsu ira iku bi haddi nafsika kelawan bagiane nafsu ira. Bismillahirrahmanirrahim. Liyungfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Hendaklah orang yang diberi kelonggaran oleh Allah mendermakan kelonggarannya itu, memberikan kelonggaran yang diberikan oleh Allah itu kepada orang lain menurut kemampuannya. Dan orang-orang yang diberi bagian kurang oleh Allah atau orang-orang yang disempitkan oleh Allah rezekinya, hendaklah juga memberikan kemanfaatan menurut kemampuannya. Tiang sing diparingi kelonggaran dening Gusti Allah, misale niku rezeki melimpah ruah, misale niku ilmu nggih kuwatah sanget, ndaklah memberikan napa menika jenenane manfaat kepada orang lain menurut kemampuannya lewat rezekinya, misalnya itu rezeki wadak, rezeki lahir, lewat ilmunya misalnya niku rezeki ruh, ndaklah diberikan kepada orang lain. Demikian juga orang yang diberi pas-pasan, disempitkan oleh Allah, mangkudiro alaihi rizquhu, yang sedang berjalan menuju kepada Allah, ndaklah juga memberikan infak, memberikan manfaat pada orang lain menurut kemampuanipun. Artosipun menika ngaten. Makalah menika isyarah. Pertama isyarat datang orang-orang yang sudah wusul kepada Allah. Orang-orang yang sudah wusul kepada Allah ketika mereka keluar dari sijnil aghyar, penjara dunia ini, aghyar niki dunia, penjara dunia ini, menuju kepada arena tauhid, menuju kepada napa menika kepada ya tempat tauhid dan kamalil istibsor. Insyaallah perjalanan batinnya itu sudah sangat luas,
penglihatannya itu sudah sangat luas sekali, dan mereka diberi keluberan ilmu dan asrarul ilahiyah. Kalau kita sama sekali belum. Jadi orang-orang itu ketika sudah keluar dari penjara dunia ini, duniawiyah niki, menuju kepada tempat yang lapang berupa tauhid dan kamal istibsor, jangkauannya itu sudah luas sekali, masafatun nadrihim, dan mereka diberi ilmu dan sir oleh Allah. Maka mereka dipersilahkan untuk memberikan manfaat kepada orang lain dan mengatur alam batinnya itu sesuai dengan kehendaknya sendiri, kaifasya'u. Nah, ngaten. Ini sebenarnya sederhana saja, biasa saja. Liyung fikdu sa'adin min sa'adin itu asalnya kangge rizki. Wong-wong sing duwe rizki awe yo kelonggarane maring wong liya. Tapi niki rizki ini sing dimaksud adalah rizkul arwah, ilmu. Orang yang diberi kelonggaran oleh Allah berupa rizki ilmu, yaitu orang-orang yang sudah sampai kepada Allah, yaitu orang-orang yang sudah keluar dari penjara duniawiyah ini menuju kepada luasnya tauhid, hendaklah memberikan juga manfaat kepada orang lain menurut kebutuhan, menurut kemampuan. Niki artosipun dalam kondisi apapun kita ini mesti harus memberi manfaat pada orang lain. Kalau kita punya ilmu, kita berikan ilmu kita. Kalau kita punya rizki, kita berikan sebagian rizki kita. Kalau kita hanya mampu memberikan pertolongan secara fisik, ya kita berikan pertolongan kita. Intinya di situ. Tapi ini adalah arah dan tujuannya kepada orang-orang yang diberi keluasan ilmu oleh Allah, sudah berada di ranah tauhid yang sangat luas. Mestinya ilmu sirnya itu sudah juga banyak sekali. Silakan ayo sampaikan kepada orang lain, tapi menurut kemampuan dan menurut keadaan. Sebab orang yang bijaksana niku tidak memberi semua yang dimiliki, tetapi dilihat apakah pemberian ini nanti bermanfaat untuk orang yang diberi. Misalnya kados dinten sampean duit akeh, ana cah cilik njaluk, anak njaluk mosok dikekno kabeh. Harus diukur menurut kemanfaatan mereka. Demikian juga orang-orang yang sudah usul pada Allah, orang yang sudah punya ulum asrar ilahiyah. Jangan diobral, jangan diumbar, jangan diberikan kepada siapapun, sebab kalau keliru itu malah nanti akan menjadi fitnah. Wa man qudira alaihi rizquhu aisairuna ilaih. Dan orang yang disempitkan rizkinya oleh Allah, dipas rizkinya kalau Allah, niku nggih tetap memberikan infak. Siapa orang yang qudira rizquhu, rizki batinnya, rizki rohnya itu sudah dipas oleh Allah, yaitu orang-orang yang sedang berjalan menuju kepada Allah. Niku pas-pasan, ilmune pas-pasan, pengalaman batinnya masih pas-pasan. Makdurun alaihim fi arzakil ulum wal fuhum. Dia masih terkungkung dalam ruang sempit berupa hayalan-hayalan, angan-angan, imajinasi. Niku biasanya ngaten niku. Wong niku lagi awal-awal mlaku tumuju maring Gusti Allah. Ki ambek iki seneng khayalan, seneng angen-angen, seneng berimajinasi, pengarang-arang piye. Nah, niku terkungkung di dalam kesempitannya. Sungguh pun begitu, tetap orang diperintahkan oleh Allah untuk memberikan manfaatnya kepada orang lain. Dan silahkan ditata batinnya, wa yatasarrafuna fi awalimihim, menurut apa yang diberikan oleh Allah. Jangan berlebih-lebihan. Kita diberi oleh Allah sebatas ini, mari kita tata diri kita sebatas ini, sebatas yang kita mampu. Jangan
ilmu kita itu seperti ini, penataannya seperti penata diri seperti penataan wali, ya malah bingung sampean. Wong ilmune cethok kok arep nata awake kaya natane wali, ya kesandung-sandung mangke sampean. Ilmune cethek kok arep nata awake kaya natane wong sing alim tenan nika, nggih kesandung-sandung. Arep dalil kaya dalile wong alim nggih kesandung-sandung. Kita toto, kita ukur, kita kelola diri kita sendiri itu dengan ilmu yang diberikan oleh Allah, sedikit demi sedikit naik begitu. Ihtadar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuh. Orang-orang yang sedang berangkat, rohil niku sedang berangkat menuju kepada Allah, mendapatkan petunjuk melalui cahaya tawajuh kepada Allah. Cahayane madhep maring Allah seperti cahayane ibadah riyadhah, keharibaan Allah, cahayane mujahadah. Karena mujahadah itu bisa menghasilkan cahaya di dalam hati. Dengan cahaya itu, dengan mujahadah itu, tiang-tiang yang sedang berjalan menuju kepada Allah dituntun oleh cahaya itu terus dari sedikit demi sedikit sampai nanti perjalanannya bisa jauh mendekati kepada Allah. Niku orang-orang yang sedang berjalan. Dadi mboten saged kita berjalan menuju kepada Allah kok peteng-petengan niku mboten saged. Peteng-petengan niku artinya tidak memakai cahaya ibadah, tidak memakai cahaya mujahadah, tidak memakai cahaya riyadhah. Apa meneh nganggo dalan ngarang ngono tok, ngarang pikiran dhewe mboten saged. Jadi orang yang sedang berjalan itu mesti harus memakai lantaran anwarit tawajuh. Nur tawajuh niku nure madhep maring Allah, isine rupa ibadah, rupa napa menika riyadhah. Kita ibadah ada sedikit penerangan, ibadah lagi terus penerangan, ada penerangan, ada cahaya di depan kita sehingga kita sampai kepada Allah. Megogok tok mboten saged, apa meneh angen-angen tok mboten saged. Lah sedangkan wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Orang-orang yang sudah sudah sampai kepada Allah itu, orang itu punya nur. Memang punya nur dia. Dia punya nur, sudah mendapatkan nur itu. Nur yang semula anwarut tawajuh menuntun itu sudah dimiliki. Tapi ketika mereka sudah memiliki nur, sudah tidak lagi nur itu dibutuhkan. Dia hanya membutuhkan Allah. Nur ini saya butuhkan ketika saya akan menuju kepada Allah. Ketika sudah sampai kepada Allah, dia tidak butuh pikiran soal nur-nur itu. Anwarul mujahadah, anwarul riyadhah, tidak pikiran. Lah niki yang kemudian banyak pertanyaan di sini. Ya, kita bisa membayangkan dari makalah ini, ketika orang itu sudah tidak butuh nur, butuhnya sudah Gusti Allah, maka bagi mereka ibadah itu arahannya bukan arahan biar mendapatkan pencerahan dari Allah. Itu sekedar karena menuruti perintah Allah, karena dia sudah sampai kepada Allah. Kalau kita orang yang sedang salikun kan berbagai wasilah kita lakukan, yaitu berupa riyadhah, mujahadah, berbagai cara kita lakukan biar sampai kepada Allah. Nah, cara-cara yang kita lakukan itu akan memunculkan cahaya yang menuntun kita. Tapi bagi orang yang sudah sampai, mereka sudah punya nur. Jadi tidak lagi butuh cahaya-cahaya nur ibadah itu, tidak, karena dia sudah sampai kepada Allah. Gambaran kula wong nek sepasil pada Allah ngibadah karepmu ora karepmu. Gambaran niku ngoten niku. Ya ken pengen ken do mikir pengen ngoten. Pancen ngoten niku. Karena ketika orang itu sudah sampai kepada Allah pun niku tok. Qul Allah tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Katakanlah Allah, yang ada hanya Allah. Biarkanlah kaum itu bersendau guru, bersenang-senang dengan permainannya. Niku dadas
Allah berfirman, katakan wahai Muhammad, Allah, kemudian biarkan mereka berasik masuk bermain-main dengan kesukaannya. Di sini ini artinya kul Allah bagi orang yang sudah mengifratkan tauhid. Benar-benar tauhid itu sudah milik Allah. Orang kalau sudah sampai tingkatan ini, sampailah pada tingkatan hakul yakin. Sedangkan yang selain Allah itu dianggap sebagai main-main saja. Khaudun walabun. Itu sifatnya orang-orang mahjubin. Sifat kita semuanya. Masih senang main-main dengan urusan-urusan duniawi. Bagi orang yang sudah sampai pada tingkatan tauhid, tinggalkan mereka. Biarkan mereka asik masuk bermain dengan kesukaannya, dengan kegemarannya perkara dunia. Kamu sudah sampai kepada Allah, sudah ifradut tauhid. Nah, orang yang sedang bermain biarkan, dan kalau dia sedang menuju kepada Allah, berupaya meninggalkan permainan itu, ya kita doakan, kita support agar segera sampai kepada Allah, bisa menyusul kamu. Tapi orang yang sudah tidak lagi memperdulikan itu, ya darhum fi khaudihim yal'abun. Seniku. Apa yang kita ambil dari pelajaran ini? Ya, pertama nih, untuk bisa kita memahami dengan secara gampang, orang yang diberi manfaat oleh Allah berupa apa saja, hendaklah juga diberikan kepada orang lain menurut kemampuannya dan menurut kepantesane. Termasuk juga orang yang sedang diberi kerupakan oleh Allah, ya, diberi kesempitan, sedang dalam keadaan kesempitan, tetaplah infakkan sebagian itu. Mula enten dawuh kullu sulama niku sedekah. Kabeh adon-adone awake dhewe niku ada kesempatan sedekah. Ora iso nganggo pitutur ambek duit, ya nganggo pertolongan ambek tenaga. Ora iso ngewangi nganggo materi, ya ngewangi nganggo urun rembug. Wis ora iso kabeh, ya napa menika jenenane kanggo zikir. Wis ora iso kabeh, aja sampe nglarani wong liya. Wis ora iso aweh manfaat, aja sampe gawe susah wong liya. Itu semuanya sudah berupa sedekah. Jadi sekali lagi saya ulangi, apapun yang kita miliki jangan kita nikmati sendiri, juga kita harus memikirkan orang lain. Barangkali orang lain itu karena belum tahu, dengan kita kasih tahu mereka menjadi tahu, akhirnya mereka bisa bangkit. Nah, seperti itu. Lajeng di sini ada istilah dua, antara rohilun dan wasilun. Orang yang sedang berjalan menuju kepada Allah dan orang yang sudah sampai kepada Allah. Ini sebenarnya bukan pembahasan kita, karena kita bukan rohilun apalagi wasilun. Kita tidak sedang menuju kepada Allah. Sedang napa mboten? Nembe nggih, nembe mengarah ke sana, tapi berjalan di tempat. Jadi orang yang ada orang rohilun. Kalau orang rohilun, orang yang napa menika makamnya sedang menuju kepada Allah, ini kok harus beribadah, harus riyadhah, harus mujahadah. Karena ibadah riyadhah mujahadah itu akan memunculkan cahaya yang akan menuntun panjenengan menuju kepada Allah. Lain kalau sudah wasilun, kita tidak bicara lagi. Dia sudah bisa menguasai batinnya, menguasai cahaya-cahaya itu. Dia sudah tidak butuh lagi kecuali hanya kepada Allah SWT. Dia sudah fana dengan dunia ini. Apa istilah itu nur, apa istilah itu ibadah, apa istilah itu surga, sudah hilang semuanya. Dia hanya menuju kepada, dia hanya tahu Allah. Ini namanya pun hakul yakin, yang disebut sebagai ifradut tauhid. Tasawwufuka ila ma batana fika minal uyub khairun min tasawwufika ila ma hujiba angka minal huyub.
keinginanmu untuk menemukan kekurangan-kekurangan, untuk menemukan aib-aib yang terpendam di dalam dirimu, niku murate ma batona fika minal uyub. Jadi kepinginan usaha kita untuk menemukan aib-aib kita sendiri, kekurangan-kekurangan kita sendiri yang terpendam di dalam diri kita sendiri, niku jauh lebih baik daripada kita berusaha untuk membuka tabir barang yang gaib ini, untuk membuka misteri kegaiban ini yang terhalang, yang sedang terhalang bagi kita, yang sedang terhalang mahujiba angka minal huyub. Nggih, subhanallah, ini penting sekali bagi kita. Dados orang niku nggih, bagaimanapun dia kepengin tahu apa yang dia tidak tahu, apalagi ketika orang itu sedang ingin wusul kepada Allah. Di dalam hatinya ada keinginan tahu hal-hal yang gaib. Bahkan mungkin ada napa menika mengejar karomah, bisa orang itu lari di atas awang-awang, bisa berjalan di atas air, bisa menyingkat waktu, bisa menyingkat jarak. Rahasia-rahasia ini menggelitik, mengusik batin kita. Mula riyadoh, wah nek ndonga gen mandi, nek napa menika jenenganane jaluki tombo, jaluki banyu gen mandi, nek nawak-nawake barang gen cepet payu, nek kondongani tanah gen cepet payu. Saged ugi riyadhah jenengan ngoten nggih mboten? Wirid nganti sewengi-wengi nggih ngaten niku masih lebih baik sampean sibuk mencari aib-aib sampean dhewe yang terpendam di dalam hati. Lebih baik itu dari sampean ngejar keramat, ngejar iso mabur, ngejar iso ndelok barang-barang sing gaib. Apa itu artinya? Sebab nopo? Sebab sampean mencari kesalahan sampean sendiri itu dalam rangka kepentingan Allah, tapi sampean mencari barang yang gaib dalam rangka kepentingan sampean piyambak. Nah niku, tapi ya wajarlah orang itu kepingin rahasia hidup, mengetahui rahasia hidup, rahasia sir-sir ilahiyah, makrifat laduniyah, karomah sing sifatnya alam kauniyah, ini kepengin ngerti. Iki dunya kaya ngene karep napa? Akhire terus saking gempunge ora tekan-tekan sekolah dadi ramalan. Sekolah golek ramalan kae hitungan Jawa A siji pira terus gandengke karo bulan iki karo iki saking gempunge ora entuk-entuk. Nah, tapi nggih niku mboten penting banget. Ya pamane sampean nganggap penting ya monggo lah, tapi jauh lebih penting menawi sampean berusaha untuk menemukan aib-aib sampean yang ada di dalam hati sampean. Niku lebih baik. Nah, ulama-ulama mengatakan kun tolibal istiqomah wala takun tolibal karomah. Jadilah engkau orang yang mencari istiqomah. Istiqomah niku tetap ajek di dalam ibadah pada Allah. Istiqomah tetap ajek di dalam mencari kebaikan dirinya, kebaikan untuk dirinya sendiri. Jangan mencari karomah. Karena nopo? Nggih niki memang mengusik nafsu sampean niku, diusik agar melihat karomah itu. Sedangkan Tuhan sampean menuntutnya bukan nuntut karomah itu, tapi menuntut supaya sampean istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallah tsummas
istaqamu tatanazzalu. Yang dituntut Allah katakanlah Rabbunallah, kemudian konsisten dengan ucapan Rabbunallah. Segalanya kembali berdasarkan Rabbunallah, berdasarkan Rabbunallah, tidak berdasarkan setan. Itu yang dicari oleh Allah dan itu istiqomahkan. Allah tidak pernah perintah carilah ilmu supaya kamu bisa mabur barang niku mboten enten. Carilah ilmu supaya kamu bisa melihat di balik kodok dan qadar Allah, tidak begitu. Malah itu berbahaya. Jadi sederhana saja ternyata apa yang selama ini kita angan-angan, apa yang selama ini kita harap-harapkan ternyata keliru, ternyata keliru. Yang paling baik ada pada diri kita sendiri, kita cari kesalahan itu, kita buang sejauh-jauhnya, kemudian kita hiasi diri kita dengan sifat-sifat yang baik. Tiang niku aduh-aduh ana sing topo ning tengah segara, ana sing mengadakan perjalanan jauh nan jauh di sana. Ana sing uzlah niku perlune niku kanggo ngilangi alane, kanggo ngilangi cacat. Ditemukan kanggo nemokke cacat nuli diilangi cacat niku perlune ngaten. Cacate awak kados dikandhake niki riya, suul khuluq, mudahana, pamer, akhlak yang tidak baik, bermuka dua niku mudahana, sing penting dising enak, seneng punya jabatan, seneng punya pangkat, pun niku merupakan sampah-sampah yang ada di dalam hati kita. Kita hilangkan dengan uzlah, kita hilangkan dengan naik haji, kita hilangkan dengan wirid, kita hilangkan dengan puasa untuk menghilangkan itu. Mbak wong arep poso setahun, 2 tahun, 3 tahun, tapi kalau sifat-sifat ini ndak hilang, percuma, ndak akan bisa. Artinya percuma ini dalam ukuran tingkatan tasawuf. Nek soal tingkatan syariah ya tetap ono ganja rane. Ini kula maca, kula arahkan ke arah tasawuf. Nggih mendingan sampean rasa neko-neko, tapi nek ana apa-apa introspeksi, aku ki salah, aku ki ngene. Nah, wong niku kapan nesu nyeneni wong niku mesti mbenderke awake dhewe. Terus zaman dibalik marah sampean kepada orang lain itu ada pembenaran kepada dirinya sendiri. Mulane aja nesu sampean. Wong kelakuane kaya ngono berarti kelakuanku wis apik. Seperti itu. Ngelokke wong kok metithile kaya ngono berarti aku wis lomo. Tapi saiki akeh wong ngomong ayu do sedekah ta awake dhewe ora gelem sedekah. Ayu sing lomo awake dhewe medhite entek amek. Ngakon-ngakon. Nah, itu adalah salah-salah kita yang harus kita temukan. Rasa iri, dengki, riak dan sebagainya. Mun percaya kali. Rasa sampean kangel-kangelan piye-piye ado-ado. Sampean iso ngilangi niki mangke teko dhewe nure Gusti Allah niku. Cahaya Allah itu datang sendiri di dalam hati panjenengan. Berupa sudahlah pencerahan yang sampean belum tahu sebelumnya akan datang sendiri. Yaitu dengan cara hilangkan sifat-sifat nafsaniyah, uyubun nafsaniyah. Zaman nek iso tak anjurke tuh melu kitab Uyubun Nufus, Islahun Nufus, Islahun Nufus. Niku terjemah Uyubun Nufus. Ada berapa cacat nafsu kita? Cacate nafsu awake dhewe niku enten pinten? Bangga cacat. Kados kala wau napa menika ndak mentingno kesalahane awake dhewe cacat, seneng dilem cacat dan sebagainya. Niku saja hilangkan, diupayakan. Perjuangan yang sangat berat sekali. Jihadun nafsi, jihadul akbar. Dibanding oleh perang fisik, mati wis mlebu swarga. Tapi nek merangi hawa nafsu sama ndak iso ngilangke rasa riya, ora pamer ndak iso. Terus ora pamer sithik ngono lah.
Niki khususnya aku takon wong wedok, sampean ora pamer ndak iso, Bu? Ora iso nggih. Ora iso. Buktine apa? Sebab buktine dilokke wagu ngono kuwi nesu. Njaluke di alam. Ternyata emang sulit itu. Pek benere dhewe. Kabeh wong disalahke. Kabeh wong diseneni, kabeh wong dikritik, tapi awake dhewe nek dikritik ngono ki nesu. Senenge tukang nyeneni wong, tukang nyanggaki wong, disenggaki wong sithik nesu. Nah itu perkara apa ngaji hikam kok jek kaya ngono. Ah nggih setase ngaji kok mbayahi, mangke nek pun mboten ngaji pun sae. Nah semanten riyen nggih Al-Fatihah.